Ӕз Хъӕдгӕроны цӕрын цыппар мӕ дыууиссӕдз азы. Ссыдтӕн ӕз ам Хъӕдгӕроны йас хӕдзар къӕсӕрӕй ӕрбахызтӕн. Мӕ йодӕрмӕ цӕрын ям, йас хӕдзары. Йа уыди Хуытъинатӕн фыдӕлты хӕдзар, мӕ цы йӕ ныр цыдӕр уавӕртӕй гӕсгӕ мах баззадыстӕм ям цӕргӕйӕ нӕ цардӕмбалимӕ. Йӕ ныр хӕдзары мах цӕрӕм, лӕппу, йӕ цардӕмбал ӕмӕ се ртӕ хъӕбулы. Ну, нӕ хъӕбултӕ сты гыццыл, фыдуаг лӕппутӕ, фӕлӕ сӕ бабу уӕддӕр бирӕ уарзы. Ома куыд фыдуаг? Тӕлфаг лӕппутӕ, тынг тӕлфаг лӕппутӕ, мӕнӕ иу замманай дзӕбӕх чызг дӕр ис, моя принцесса, афтӕ йын фӕзӕгъын. Кусгӕ нал кӕнын, пенси куыддӕр рацыдӕн, афтӕ мӕ куыст ныууагътон, мӕ бинонты кой зӕгъын кӕндзынӕн, хӕдзары кой кӕндзынӕн, мӕ йодӕй мӕ ям хӕдзары дӕн, мӕ нӕ бон цы у, йой змӕлын. Ӕмӕ цӕугӕ та кӕцӕй ӕрбакодтай ардӕм, Хъӕдгӕронмӕ? Ӕрдонӕй. Ӕрдонӕй, мӕнӕ хӕстӕг хъӕуӕй Ӕрдонӕй. Иумӕ куыстам нӕ цардӕмбалимӕ. Уый куыста райком парти, ста райком комсомолӕй куыстон. Ӕмӕ уыдысты второй этажы дӕлӕ административный здани. Мӕнӕ-иу арӕх ӕрбауай-ӕрбауай кодта комсомолмӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй, в общем, нӕ хабар сыстати. Дзаг бинонтӕ уыдысты? Дзаг бинонтӕ уыдысты. Дзаг бинонтӕ уыдысты. Уыдысты цыппар ӕфсымӕры ӕмӕ дыууӕ хойы. Ӕмӕ сӕ сӕ мад схаста иунӕгӕй рухсагонд дзӕнӕты бадӕнт. Уый уыди ахӕм къуырыхон сылгоймаг, мӕ дыккаг ахӕм сылгоймаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уыди. Ну, йӕ хистӕрыл цыди 13 азы, йӕ цардӕмбал куы ахицӕн йод. Ӕмӕ йодӕй рынмӕ ныр сӕ хистӕр лӕппу Гуыметтӕ Ахмӕтӕй хуыдтой. Йой уыди сын фыды бӕсты дӕр, ӕфсымӕры бӕсты дӕр, ӕмӕ хӕдзары уӕзкуыст иууылдӕр хаудта уымӕн. Уый тыххӕй мӕ мад уыди рынчынтӕгӕнӕг. Мӕ уаргъ кодта рынчынтӕ, фӕлӕ йӕ кӕстӕрты йой фӕхаста, фӕхъомыл кодта. Ну, йӕ бинонтӕ цӕрынц ӕртӕккӕ ам нӕхи хъӕуы, иу-дыууӕ уынгы фалдӕр. Царды бирӕ фӕзилӕнтӕй, бирӕ ӕгъдӕуттӕй. Ӕмӕ де фсин дӕ истӕуыл ахуыр кодта? Уый уыди тынг уӕздан сылгоймаг. Афтид-иу мӕ кӕй сахуыр кодта, уый дӕр бирӕ аргъ уыди. Уый тыххӕй ма уыдысты сывӕллӕттӕ бирӕ уыдысты. Тиууӕттӕ, ходыгъдоттӕ ӕмӕ уый ам куы рымбырд сты, ӕз уыцы сылгоймагӕй хъӕрӕй ныхас никуы фехъуыстон. Ӕмӕ-иу алы бӕрӕгбон дӕр кодта ӕмӕ та-иу загъта, мӕнӕ нӕ бӕрӕгбон скӕнӕм. Алы хуыцаубон дӕр нӕ хӕдзары уыди ӕртӕ чъирийы. Ӕмӕ-иу сӕ скуывтам кодта йӕхӕдӕг. Йӕ бон цас уыди, уыйбӕрц мӕгуырӕг змӕлыди. Мӕнӕн дӕр мӕ бон цас уыди, уыйбӕрц ӕм-иу фӕкастӕн. Ӕндӕр куы зӕгъын, уарзта, къуымбилы куыст дӕр кодта, хуыйны куыст дӕр кодта, ахӕм куыстытӕ уарзта. Чындзӕй иу чындз уыдтӕ уыцы хӕдзары? Нӕ, уыди мын дыууӕ хистӕр файнусты. Мӕ хистӕр файнуст ам Хъӕдгӕроны цард, иннӕ файнуст та чи у, уый та Средний Азийы цадӕрты йӕ цардӕмбалимӕ. Ну, уый фӕстӕ слыгъдысты ардӕм ӕмӕ ам цӕрынц. Нана йӕ ныр ӕртӕккӕ стӕм цыппар файнусты. Хъыгагӕн, хъыгагӕн, мӕ тиутӕ ӕртӕйӕ нал сты. Кусгӕ та кӕм кодтай? Ахуыр куы фӕдӕн, финансовый техникум фӕдӕн. Мӕ ахуыр куы фӕдӕн, уӕд нӕхимӕ райисполкомы кусын байдтон бухгалтерӕй. Ӕмӕ уалынмӕ цӕмӕндӕр мын афтӕ зӕгъынц, бухгалтерӕй кусынмӕ успеешь, фӕлӕ мӕнӕ райком комсомоламӕ рацу, мӕ уӕлӕм байдай кусын. Мӕ уым бакуыстон. Бакуыстон иу цард, счет Хуытъинатӕм уже куы ссыдтӕн, уӕд цӕмӕндӕр мӕ куыст аивтон ӕмӕ хъӕусоветы байдтон кусын секретарӕй. Мӕ дзы фӕкуыстон бирӕ рӕстӕг, раззӕгъгӕйӕ. Еныр куыд куыстон, уый адӕм зӕгъдзысты, адӕм ӕй зонынц, куыд куыстон, цы куыстон, уый. Ер райсомӕй дӕ бон цӕмӕй райдай? Ну, раздӕры заман дардтам фос, бирӕ фос-иу дардтам раздӕр. Ӕмӕ-иу сӕм нӕ цардӕмбал сыстади, схуыссын уарзтон цӕмӕндӕр бирӕ. Ӕмӕ уый раздӕр сыстади, фосмӕ-иу базылди, в общем, ницуал. Ӕз ма-иу ацыдтӕн ӕмӕ-иу ӕрдыгътон хъуг, ӕмӕ-иу йӕ адыл фӕци райсомы куыст. Ну, дарддӕр ома иннӕ куыстытӕ. Фӕлӕ ныр, хъыгагӕн, фос дӕр нал дарӕм. Фӕлӕ ныр райсомӕй уже хӕдзары хистӕртӕ уӕддӕр бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Мӕ куы сыстын, мӕнӕ уый афтӕ рувын афонтӕ цыдӕртӕ. Уӕд ӕртӕккӕ тӕвд нӕу, мӕ цыппар сахатыл дӕр сыст, мӕ иу ран иу кӕндтӕг стон, иннӕ ран арув. Кӕм поливать, ӕртӕккӕ та поливать кӕнын байдтам. Ӕмӕ нӕ райсомы куыстытӕ уыдон. Уӕд мӕ кӕстӕрты куыстмӕ цӕуын фӕхъӕуы, мӕ мидӕмӕ ӕрбацӕуын. Уӕ кӕрт. Диссаджы рӕсугъд бынат. Дӕхӕдӕг архайыс уыдӕттыл иууылдӕр? Хуытъинатӕм куы рбацыдтӕн, уӕддӕр нӕ кӕрт уыди дзӕбӕх кӕрт, уӕддӕр иууылдӕр нӕм иу кодтой. Мӕнӕ йӕм лӕууыди беседкӕ, ӕмӕ беседкӕйы алыфарс-иу уыди дидинджытӕ, йӕ хуылфы стъол, бандӕттӕ. Ну, раззагӕй бадынмӕ нӕ дзы никуы равдӕлди цӕмӕндӕр. Фӕлӕ уый фӕстӕ мӕ йӕ ныр раздӕртӕ-иу куыд арӕзтой, йӕ мӕнӕ ам фӕсте та уыди откостӕ. Мӕ-иу раздӕр кӕм ӕхца нӕ уыди, кӕм-иу материал нӕ уыди, ӕмӕ сӕ бон куыд уыди, афтӕ арӕзтой ныллӕг, ныллӕг откостӕ. Ӕмӕ та-иу куы фӕцӕйцыдтон, та-иу кӕм дӕ сӕр скъуырдтай, кӕм цы. Мӕнӕ лӕппу сфӕнд кодта, давай, дам, ма йӕ афтӕ скӕнӕм. Ӕмӕ йӕ йӕ ныр куыд уынут, нӕ, уый, ну, кӕронмӕ нӕма у, фӕлӕ архайы, йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы кусын ӕмӕ кусы. Йӕ ныр иунӕгӕй адӕттӕн кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ нӕм ӕрбацыди заманайы чындз, ставддуртӕйаг Нодары чызг, ӕмӕ куы зӕгъын, ӕртыккаг чызг мын у. Стёдёй ахӕм дзӕбӕх бӕлвырд куыст кӕны. Ёй раз куы фӕрувын, уӕд ӕз рувын нал фӕуӕндын. Стёдя афтӕ барувдзӕни, нӕ, мӕ иу йеддӕр дзы нал фендзынӕ кӕрдӕг йӕ фӕстӕ. Так что иумӕ архайӕм, иунӕгӕй ахӕм куыстытӕ кӕнӕн нӕй. Дӕхӕдӕг уарзыс зӕххы куыст? Уарзын, ӕртӕккӕ йӕ уарзын. Йӕ ныр ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд мӕ куыстмӕ куы хъуыди цӕуын, уӕд ӕй раззагӕй нӕ уарзтон, кӕм-иу мӕ ныхтӕ не кодтон, кӕм цы. Фӕлӕ ме фсинӕй ӕфсӕрмыгӕнгӕйӕ ацыдтӕн мӕ куыстон. Ӕртӕккӕ та цӕмӕндӕр уарзын. Йӕ нырвӕццӕгӕн ахӕм адӕймаг нӕй, мӕ дидинджытӕ чи нӕ уарзы. Иууылдӕр. Ме ныр кӕцы дидинӕгӕй зӕгъдзынӕ, афтӕ мӕнӕ йай фыдынд у, зӕгъгӕ, иууылдӕр сты рӕсугъд, се ппӕты дӕр уарзын. Мӕнӕ ядон сты хостӕтӕ. Мӕ мӕм ахӕм дзӕбӕх кӕсынц, ноджы уарзынц аууон ӕмӕ дзӕбӕх, дзӕбӕх сты. Ну, тынг бирӕ мӕнӕ ай дӕр, ай та невеста фӕхонын. Мӕ рӕсугъд, афтӕмӕй лӕууы невеста. Ну, мӕнӕ дубоктеттӕ нӕма ракалдтой, ӕмӕ афтӕ. Ну, мӕ уарзон дидинджытӕ та сты мӕнӕ ацы гладиолустӕ, мӕ уже фесты калд. Ну, бирӕ дидинджытӕ калдысты, фӕлӕ куы зӕгъын, уарзын гладиолустӕ, бирӕ сӕ уарзын. Мӕнӕ нӕ зӕхх у иууылдӕр хур. Мӕнӕ хуртӕ цы фӕкӕнӕм, зӕгъгӕ, мӕ сӕ мӕнӕ ахӕм цыдӕртӕ ӕрхъуыдытӕ кодтам, мӕ сӕ афтӕтӕ кӕнӕм. Йӕ ныр ам та кӕддӕрӕй-кӕддӕрмӕ бӕрӕгбӕтты акӕнӕм физонджытӕ, мӕ сӕ мӕнӕ ам авӕрӕм, мӕ йӕм абадӕм, ма минас кӕнӕм. Бадын дӕр нӕ бӕргӕ фӕфӕнды, фӕлӕ хъӕуккӕгтӕ зондзысты, цӕхӕрадоны кусгӕ бадынмӕ кӕд ӕвдӕлы, уый. Мӕнӕ йас пъамидор цӕмӕндӕр ныггӕди, мӕ йын йӕ зӕхх афӕлмӕн кӕнон, кӕд та фӕсӕрӕндӕр уаид иу гыццыл. Кӕцыдӕрты дзы йӕ афтӕ ныййедысты. Ныллӕмӕгъ цӕмӕн мӕ нӕ зон, ӕвӕццӕгӕн хуры дӕр. Куы цыдтӕн ардӕм, уӕд мӕ фыдыфсымӕр ӕрбацыди Чермены хъӕуӕй мӕ афтӕ зӕгъы, Хуытъинатӕ сты стыр мыггаг, нымад мыггаг, кадджын мыггаг. Дӕ бон сын бауыдзӕни лӕггад кӕнын уыдонӕн. Стӕй дӕ мадӕй алы бон афтӕ куы хъусай, дӕхиуӕттӕ дӕ никуы аппардзысты. Цы мыггаг дӕ, иу цы мыггаг рӕвдау, иу цы мыггаг хабӕрттӕ кӕн. Кӕстӕртӕ нӕ не иу лӕппу мӕ дыууӕ чызджы. Йӕн хистӕр чызг цӕры Заводскойы. Ахуыргӕнӕгӕй кусы университет фӕци ӕмӕ уым кусы ахуыргӕнӕгӕй. Ис ын дыууӕ фырты. Ну, дыууӕ фырты дӕр уже хистӕрӕн ус ис, мӕ горӕты цӕры, университет фӕци, ӕртӕккӕ аспирантурӕмӕ цӕуынмӕ хъавы. Йӕ ныр кӕстӕр лӕппу, уый та бацыди мӕнӕ Абиевы училищево торгово-кулинарное или какое, ӕмӕ куы фӕци, уӕд сфӕнд кодта дарддӕр дӕр мӕ фӕнд ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ Мӕскуымӕ ацыди ӕмӕ уым университетмӕ бацыди. Мӕ дзы иу курс куы фӕци ахуыр, уӕд ӕй армимӕ акодтой. Ну, армимӕ нӕ фӕззӕджы ссыди, мӕ та фӕстӕмӕ ахуырмӕ бацыди мӕ уым. Йӕ ныр кӕстӕр чызг та цы ран нӕхи хъӕуы. Уӕлӕсыхы ма йын ис лӕппу. Йӕ ныр хӕдзары цӕрӕм лӕппуимӕ, ӕмӕ йын ис дыууӕ дзӕбӕх лӕппуимӕ иу чызг. Кусгӕ та кӕны дохтырӕй. Врач-травматолог ортопед ӕртӕккӕ у зав отделением реабилитации. Ам хъӕуы? Республиканский больницӕйы детские. Ӕртӕккӕйы цардмӕ куыд кӕсын? Ӕртӕккӕйы царды фыдӕбон кӕнын куы уарзай, уӕд дын дӕ фыдӕбӕттӕн аргъ дӕр кӕнынц. Стӕй мын афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, куыст мын нӕй. Ӕртӕккӕ агурын сразу бирӕ хца кӕм фидынц, ахӕм куыстытӕ нӕ. Ӕмӕ афтӕ та кӕд вӕййы? Афтӕ никӕд вӕййы. Байдай, бацу кусынмӕ, мӕ дӕм дарддӕр кӕсдзысты ӕмӕ уӕд дын кӕндзысты. Мӕнӕ-иу раздӕр, ӕрдӕбон дӕр ма йӕ загътон ӕмӕ раздӕр-иу аразынмӕ дӕр, йедмӕ дӕр адӕймаг-иу дӕлӕ-иу вокзал, ӕрдоны вокзалмӕ нӕ, мӕнӕ абон хъӕдӕрмӕг сласдзысты мӕ ацу мӕ иу мочырды фӕлӕуу. Науӕд мӕнӕ Хъӕдгӕроны кирпичный завод уыди, ӕмӕ дын ӕнӕ нарядӕй кирпич дӕр райсынмӕ нӕй. Ӕмӕ мӕ хотӕ, ӕз кӕстӕр нӕ уыдтӕн, фӕлӕ хистӕр, хистӕр хотӕ чи сты, уыдон-иу ссыдысты мӕ ӕхсӕвӕдты ам кирпичный зары фӕхуыссыдысты, цӕмӕй райсомӕй райсой кирпичуй хӕдзар куы арӕзтам Ӕрыдоны, уӕд. Ӕртӕккӕ та авнал, бавнал ӕмӕ цы нӕй. Ну, разӕгъгӕ бирӕ хца нӕй, фӕлӕ уыдоныл дӕр фыдӕбон кӕнын хъӕуы. Ӕртӕккӕйы цӕстӕй куы акӕсӕм фӕсивӕдмӕ, уӕд нӕм ис хорз фӕсивӕд. Афтӕ нӕ фӕзӕгъӕм, мӕнӕ фӕсивӕд сӕфы, ӕвзаг сӕфы, фӕлӕ нӕ сӕфынц. Ис хорз фӕсивӕд. Мӕнӕ хъӕуы фӕсивӕд куы райсай, адон кӕрӕдзиуыл сты тынг ӕнувыд хъӕуы фӕсивӕд. Алы хъуыддаджы дӕр дӕ уӕлхъус ӕрбалӕудзысты ӕмӕ дын баххуыс кӕндзысты, цы дӕ хъӕуы, куыд дӕ хъӕуы. Уыдон дӕ мӕнӕ фӕндагыл лӕугӕ дӕр нӕ ныууадздзысты, аласдзысты дӕ, кӕдӕм дӕ хъӕуа, уый. Йе рхистӕр фӕлтӕр дӕр афтӕ. Мӕ йед нӕу ӕмӕ мӕнӕ йедтӕ дӕр дзы вӕййы, иууылдӕр ахӕм хорзтӕ нӕй, фӕлӕ куыд ӕй зӕгъон, куыддӕр, куыддӕр фӕзӕгъынц иронау. В общем, мады гуыбынӕй дӕр ма хъулӕттӕ рацӕуы, зӕгъгӕ, афтӕ. Ӕмӕ алцыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бинонты фарнӕй вӕййы. Фӕлӕ бинонтӕ дӕр вӕййынц хорз, сӕ кӕстӕртӕ та афтӕ дӕр рауайы. Ӕмӕ кӕцы ныййарӕгы нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕсса. Алы ныййарӕгы дӕр уый фӕнды, алы ныййарӕг дӕр кувы йӕ кӕстӕртӕ, цӕмӕй дзӕбӕх уой, нӕнниз уой, ма адӕмы рӕнхъы сӕ бон цӕуын уа, уӕд. Баситы Еза, директор клуба, уый скодта ӕфсинтӕн къорд. Ӕмӕ уыцы къорды архайӕм мах, ӕмӕ вӕййы мӕ фӕсивӕдимӕ ныхас фӕкӕнӕм. Пълӕнттыл ӕгъдау куыд дарын хъӕуы, хи уынджы куыд дарын хъӕуы, адӕмы хсӕн куыд дарын хъӕуы, кӕдӕм куыд цӕуын хъӕуы. Йодӕттыл фӕдзурӕм. Йӕ ныр къорды архайынц Чехойты Женя, Чехойты Ритӕ, Бутаты Лиза, Гӕлӕбаты Валя, Датиаты Тима, Датиаты Зарема, Абасиаты Ира, Мецъаты Алла, Зидаханты Еза. Ӕмӕ ӕрӕмбырд вӕййӕм ма иу хатт, дыууӕ хатты ӕмӕ фӕныхас кӕнӕм ӕгъдӕуттыл тыххӕй, фӕныхас кӕнӕм бӕрӕгбӕтты тыххӕй, бирӕ цӕуылдӕрты фӕныхас кӕнӕм. Къордӕн йӕ нысан у, цӕмӕй мӕнӕ нӕ раздӕры хабӕрттӕм аздӕхӕм фӕстӕмӕ. Йӕ ныр дзы аппаринӕгтӕ дӕр ис, фӕлӕ дзы ис фылдӕр раст хабӕрттӕ. Ӕфсинты къорд кусы иуыл, ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ ацы бӕрӕгбӕттӕ сбӕлвырд кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ ӕнӕстыр ныхас нӕлгоймӕгты нӕстыр ныхасӕй нӕ бон сбӕлвырд кӕнын дӕр нӕу. Хъӕуы уыди ахӕм хистӕртӕ, кӕцытӕ сӕ нымадтой къуыригай. Ӕмӕ уже сты йодон цалдӕр къӕлиндары. Ӕмӕ йодон иууылдӕр иумӕ ӕртымбыл кодтам, ӕмӕ йӕ ныр йодон иууылдӕр рахӕсдзыстӕм, стыр ныхасимӕ дӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, аныхас кӕндзыстӕм. Ӕмӕ кӕддӕра куыд у, цы у, кӕрӕдзийӕ дард хицӕн кӕнынц, ома уыцы къуыритӕ, ӕви куыд йӕ ныр нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй иуыл бакусӕм. Уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, хъӕдгӕрон бӕрӕгбӕттӕ кӕнынц раст. Ӕмӕ сӕ йӕ ныр сраст кӕнын хъӕуы йодон. Мӕ йоцы къӕлиндӕртӕ куы баиу кӕнӕм ӕмӕ сӕм иумӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы бӕлвырддӕр кӕцы у, ёй дзы равзардзыстӕм ӕмӕ йӕ уӕд дарддӕр дӕр фенын кӕндзыстӕм. Ӕмӕ нӕ зӕрды уыдзӕни, уӕд газетты дӕр ӕй куыд ныммыхуыр кӕнӕм, мӕнӕ телеуынады дӕр куыд равдисой. Йӕ ныр маст уӕд фӕсивӕдимӕ нӕ кусӕм ӕмӕ нӕ куыст сӕм цӕуы. Йӕ ныр ӕдде йӕхи дӕр допустим, чидӕр сывӕллӕттӕй ӕвзӕр дарына, уӕд ӕм бацӕуӕм ӕмӕ йын фӕзӕгъӕм, цӕмӕн афтӕ кӕныс? Ӕз ӕрӕмбырд кодтам бирӕ кафджыты. Йӕ зӕй цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, тынг бӕлвырд кусы йӕ куыст ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕнт, уый бирӕ фӕсивӕд ӕрбатымбыл кодта, бирӕ фӕсивӕд клубмӕ. Ӕмӕ дзы чи кафгӕ кӕны, чи дзы дала фӕндырӕй цӕгъды, чи дзы фӕндырӕй цӕгъды. Ды уыдонмӕ куы бакӕсис, нӕ, уӕд сыл ахӕм цин бакӕнис, мӕнӕ сценӕ цӕйас у, нӕ сценӕ у дынджыр, мӕнӕ мӕнӕ отчетный концерт куы уыди, куы вдистой сӕ отчетный концерт, уӕд уыцы сценӕйыл нӕ цыдысты. Ме ныр цы сывӕллон цӕуы, цыдӕр куыстыл хӕст чи у, нӕ, уымӕн фесӕфӕн хос куыд и? Никуыдӕй. Уӕдӕ дзы шахмӕттӕ дзы и, уӕдӕ, куы зӕгъын, бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ мах дӕр Езӕйӕн ӕххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ фӕзӕгъӕм, кӕстӕртӕн фӕзӕгъӕм, иуырдӕм цӕуыннӕ цӕуыс, кафынмӕ цӕуыннӕ цӕуыс, уырды цӕгъдынмӕ цӕуыннӕ цӕуыс. Ну, нӕ бон цы у, уый кусӕм. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр йӕ ссардта Иосы къорд, Иосы дзӕбӕх сылгоймӕгты астӕу бынат. Ӕмӕ ӕз дӕр куыддӕр мӕм фӕдзуры Езӕуи къуыри иу хатт вӕййы, дыууӕ хатты. От та ӕз дӕр мӕхи рацаразын ӕмӕ та фӕцӕйцӕуын. Ӕмӕ та ме мбӕлтты леум сӕмбӕлын ӕмӕ нӕхи дӕр аирхӕфсӕм раст зӕгъгӕйӕ. Афтид йеды куыст нӕ кӕнӕм, фӕсивӕды куыст, ӕгъдӕутты куыст. Нӕхи, нӕхи дӕр аирвӕз. Куы иу концертмӕ фӕцӕйцӕуӕм, куы иннӕ концертмӕ. Афтӕтӕ, в общем, нӕхи дӕр ирхӕфсӕм. Ӕстӕй ма ракӕнӕм нӕ хабӕрттӕ, кӕмӕн йӕ цӕхӕрадоны цы рзади, чи йӕм куыд зилы, ӕмӕ йӕ афтӕ та хуыздӕр у. Мӕнӕ ацы хӕринӕгтӕ йӕ афтӕ хуыздӕр скӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Так что сылгоймӕгтӕ куы рымбырд вӕййынц, уӕд сӕм бирӕ хабӕрттӕ вӕййы. Бузныг зӕгъын фӕнды не фсинты къордыл, кӕрӕдзиуыл кӕй ныццин кӕнӕм, цыдӕр хабӕрттӕ куыд аразӕм. Уӕлдайдӕр бузныг та зӕгъын Кучаты Жульетӕйӕн, Нецы Иван Ападевичы, мӕнӕ уыцы оркестр, струнный оркестр чи рымбырд кодта, уымӕн. Уый тыххӕй ма уый куы нӕ уыдаид, уӕд нӕм уыцы оркестр нӕ уыдаид махмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уон, тынг кусы, мӕ йӕм сывӕллӕттӕ дӕр цӕуынц зӕрдӕрухсӕй, зӕрдӕрайгӕйӕ. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды, мӕнӕ цы мыггагмӕ ӕрбакъахдзӕф кодтон уыдонмӕ. Куы зӕгъын, тынг хорз мыггаг, тынг мӕ фӕрӕвдыдтой, ныр дӕр мӕ рӕвдауынц, уже зӕронд дӕн, фӕлӕ ма мӕ уӕддӕр рӕвдауынц, агурынц мӕ, лӕппуйы дӕр агурынц алы хабармӕ, мӕ мӕ ныр уымӕй хуыздӕр цы и.